Абзиара шәымаз, ҳахәаԥшыҩцәа, шәхаҵкы. Иахьа Швеицариа тәылан инхо ҳџьынџьуаҩ Беқьыр Ашәба, иара даԥсыуоуп, Ҭырқәтәыла диит. Беқьыр Ашәба иарԥысымҭазы Ҭырқәтәылантәи сыԥсадгьыл сыхьчоит ҳәа Аԥсны дааит, акыр хҭысқәа дрықәшәеит, иҩызцәа гәакьақәа ивыршьааит, аха аҵыхәтәан аамҭа акыр анца иҩит ашәҟәы, иахьӡуп иара «Сахьҭашьуеит». Убри ашәҟәы акәша-мыкәша, насгьы иара иԥсҭазаара акәша-мыкәша иахьа ҳаицәажәар ҳҭахуп. Абзиара умаз, Беқьыр, ухаҵкы. Бзиара умаз. Зегь раԥхьа ҳазҵаар ҳҭахуп, уара уахьиз, уани уаби зусҭцәоу, уҭаацәа иумада? Сара ишәасҳәаз еиԥш, Ҭырқәтәыла сиит, саԥсуоуп, сашәбоуп. Сангьы сабгьы аԥсацәоуп, сангьы папа Аԥыгә ԥҳоуп, папа Дреиуоуп, папа Лыжәлоуп. Ҩыџьа саҳәшьа, сеишьак дыҟоуп. Сеишьа Аԥсны дынхоит, саҳәшьа Ҭырқәтәыла инхоит, сара Швеицариа сынхоит. Ара сҭаацәа роуп, сыԥшәма швеицарк лоуп. Али ихьӡуп уашьа Аԥсны инхо, уигьы аибашьра. Сеишьа Аԥсны инхо Али ихьӡуп, Али Ашәба. Уаб ихьӡ ҳаумҳәаӡеит. Саб Феҳми ихьӡуп, сан Нуршьан лыхьӡуп, ҳара Џьгьарда ҳанхоит, Ҭырқәтәыла. Сара сазҵаар сҭахуп, Данаҟаи Ашәба, уара дызлаузыҟази, афырхаҵа? Данаҟаи Ашәба иӡбахә ҳара, сара иара имоҭа издыруеит сара. Иара имоҭа, Данаҟаи ҩыџьа аҷкәынқәа иман, Гәзиа, Мырза ҳәа, Гәзиа иҷкәын иара имоҭоуп. Иара имоҭа сара дыздыруан. Санхәыҷыз уи иҵыхәала иаҳҵахьеит Данаҟаи иӡбахәқәа. Уи Данаҟаи иҷкәынцәа Мирза ҳәа аӡә дыҟан, Мирза имоҭа иоуп сара саб. Аҳа, абас афырхаҵа уи ихылҵшьҭроуп. Иҭабуп. Уи иара имоҭа иӡбахә иҳаиҳәон, Аԥсны иааиҵақәа зегьы, нас иара иаб, иара иҷкәынцәа, иара иҷкәынцәа ус, хәыҷык акыр аамҭак ақәра иман, даныԥсуагьы иара имамида иҷкәын, мамида гәакьа иҷкәын исахьа сеишьа уи иашьҭалахьеит Данаҟаи аҳәшьцәа. Иара имамида гәакьа, имамида лыҷкәын гәакьа иара еибамбаӡеит, аибашьра иалагеит, аха урҭ исахьа џьаб иҭан даныԥсы, ҳабду ҳашьҭоуп, нас, уи. Уажәы ушәҟәы аҟынтәи ацәаҳәақәа срыԥхьалар сҭахуп, зегьы ираҳарц азыҳәан. Абас иҟоуп: Аҟәатәи аԥшаҳәа сацәажәеит. Лассы сылаԥш рхызгеит ҳашьхақәа, маӡала сылаӷырӡқәа налаҭәо сынхыԥшылеит Амшын Еиқәа. Нас иқәгылоуп азҵаара: ҳаҭырқәцәамзар ҳазмилаҭда? Ишԥеилукааи ушаԥсыуаз, изеиԥшразеи уи? Санхәыҷыз ақалақь аҿы сааӡеит, нас ақалақь аҿы сынхон. Ҳашаԥсуаз, ҳаԥсуада ҳәа иҳәаргьы ҟалаӡам, сшаԥсуаз издыруан, аха аԥсуа милаҭк иҟоуп ҳәа сааӡамызт. Аҭырқәцәа ргәыԥ аҿы иреиуоуп ҳәа ус саан. Нас саб иашьа иԥа, иара ҳаду, ҳара деиҳабын ҳара ҳаҵкьыс. Уи еиҭеиҳәеит, уи ианеиҭеиҳәа, сара хәыҷык сгәыгьы икаҳаит, избан акәзар, есқьынагьы ус ҳҭырқәоуп ҳәа урҭ ус избон сара, нас мап ианиҳәо, нас салагеит хәыҷы-хәыҷла, ҳазусҭада, нас ари ассоциациаҿы сцаны уа исҵеит хәыҷы-хәыҷла. Ауаҩԥсы имбаӡацкәа дызҿыԥсаауа аԥсадгьыл ҳәа иҟоу Аԥсны мацара ауп издыруа. Ишԥоубои Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа аибашьра ажәабжь ираҳаз, ишырнырыз, ишахаҵгылаз? Ҭырқәтәыла, нас ҳара ҳаԥсуаа хәыҷык ҳанныҟәо, ҳчаԥшьуа хәыҷык ҳахәаԥшуеит ҳашоуа ҳәа. Аха аибашьра ианылаго, уи сара иугасҭеит, ауаа акыр Аума ҟалеит ҳәа, аума ҟамлеи усгьы, усгьы, аума ҟалеит ҳәа, аҩны ишыҟаз ҩны идәықәлеит, ассоциациа иааирц азыҳәан. Даараӡа ргәы, ишԥасҳәари, уи даҽаџьара инхо, инымхо, еилкаара хәыҷык леиуоуп. Иуни иааит зегьы, иаразнак аорганизациа аарҵахьеит. Уҩызцәеи уареи шәеидышәкылеит, аҩызцәа гәакьақәа уман Аԥсныҟа аара зҭахыз, аха убас еиԥш уҳәеит уара, мызкала усҟантәи аԥара аа-миллиардк еизганы акомитет ахь ираҳҭеит. Ахәшәқәеи амаҭәақәеи акомитет аиҿкаарала Аԥсныҟа иҳашьҭит. Абри абасҵәҟьа имҩаԥысуазма? Аиеи, уи аԥара инараҳҭеит ҳәа, аа-миллиардк иҟаҳҵо, ҳара ҳаҩызцәа ҳара, усҟантәи ԥарала аа-миллиард ианаҳҳәо хәыҷык мыцхәы усҟан ҽакала иҟан аԥарақәа. Хәыҷык ала иаан, уи ачаи ианаҳшәо, шьақар иаахәаӡомызт, анахь арахь, ҳаҩызцәа ҳара уи аа-миллиардк иааҳҵахьеит. Егьыс амаҭәақәа Дарнеқь ҳазҿу ари ассоциациақәа рыбзоурала амаҭәақәа зегьы ақыҭақәа рахь ҳцаны, ма ҳара ҳцаны, ма дара иаарганы ианаарго, аамышьҭахь уи ахшара иаҭахын, ахшара иҟаҳҵалон, нас ахәшәқәа телефон, Аԥснытә телефонала иарбан ахәшә иаҭаху ҳәа адырра иҳаԥшааны, нас уи аганахьала ахәшәқәа иҳаԥшааны, урҭгьы ахшқәа ихшаны хәыҷык убас пакетқәа иҟаҳҵаны Истамбул инаҳашьҭуан. Уара усҟан уарԥыс мҭа уҭагылан, уҷкәынан, уԥшӡан, Аԥсныҟа даараӡа иуҭахын арахь, уашьа иуаԥигеит, Али, иара деихеиҳабыз ала. Аԥсныҟа ушааз хәыҷык иааркьаҿны уаҳзалацәажәар сҭахын. Уи уажәы сара сашьа уаанӡа Аԥсны дыҟан, Аԥсны ацара иҵон. Аԥсшәа са саҵкыс бзианы идыруан, избанзар, иара данхәыҷыз иҵахьан аԥсшәа ақыҭа дынхон. Нас Аԥсны ацара данца, дцеит, ауаа зегьы еицырдыруа сашьа иакәын, сара аӡәгьы сырдырӡомызт усгьы. Аибашьра ианалаго, уи саргьы сцар исҭахын, аха нас ҳаргьы хәыҷык алашәа ҳарма, ишԥарҳәо, традициа ҳамами, аиҳабыра аизара ҟарҵахьеит, сара сааныркылеит. Еилыскааит. Аха усгьы уара умаар умуӡеит Аԥсны. Аҩызцәа, Ефқан Цыба дшәыцын, уашьеи уареи. Аиеи, уи иҭахаратәы абас, ус уҳәон, ҳгәарҭ ҟәацуан, уҳәеит, имҩаԥысқәоз, аха ҳшаиааиуазгьы агәра ҳгон, избанзар, ҳаҵахар Аԥсынра мацара акәымкәа, ҳбызшәагьы, ҳкультурагьы, ҳхақәиҭрагьы, ажәакала, зегь шаҳцәыӡуаз ҳдыруан. Абри уара ишԥоудыруаз, ма иахьа ишԥоудыруеи? Уи ус имариаӡам, уи зегь аилкаара Аԥсны уанынхогьы иуадаҩуп, зегь рзы еиԥшӡам. Ҭырқәтәыла санхо, усгьы сара ари амилаҭк абызшәа змоу амилаҭқәа, дара, ишԥарҳәо, аҳақ рымоуп ҳәа урҭгьы здыруан, аха ари абызшәа, ҳара ҳкультура зегьы ахьчарц азыҳәа аҳәаа ишаҭахыз уи ара сыздырӡомызт, аиаша уҳәозар. Аибашьра аамышьҭахь, аибашьра ианалаго еилыскааит, абызшәа иудыруазаргьы иазхаӡом. Аҳәаа умазароуп, ҳәынҭқарра умазароуп. Ҳәынҭқарра анумам, абызшәа иӡоит. Абызшәагьы иӡоит, уара укультурагьы иӡоит. Уи аибашьра аамышьҭахь, Аԥсны аибашьра аамышьҭахь ауп ишеилыскааз. Ефкан Цыба иҭахара уаҳзалацәажәар сҭахуп. Иахьатәи амш аҵакы ҳара ҳзы убриаҟара идуун, амҵәыжәҩақәа ҳамазшәа ҳхы ҳбон, жьҭаарамза 22. Абри Ефкан иҭахара. Иара заа ишәеиҳәахьан дышҭахоз, ус ами? Аиеи, заа исеиҳәан, аха уи сара сзыҳәан ҵасны сара исеиҳәарц иҭахызама, мамзар ус иақәшәома сыздырӡом, аха ҳахьтәоу уи адырҩаҽны ҳамцози Аԥсны, нас ҳара џьара ҳатәеит, ҳаҩызацәа ҳанхон, акы инҵәахьан арыжәтә сок иаҳҭахын егьи, сашьа иҩыза инасышьҭит наҟ иааихәарц сзыҳәан. Сара Ефкан ҳамацара ҳанаанхо, усҟан исеиҳәеит, игәы иаанагоит, ус сгәы иаанагоит, сара сыԥсуеит уажәы ҳанцо ҳәа. Избанзар, уаанӡа дцахьан, дцаны даахьан, абџьар имаӡам ҳәа, абџьар ҳамаӡам ҳәа даахьан Ҭырқәтәыла. Уажәы ҳанцо, сара сгәы ус иаанагоит, сыԥсуеит, сара саныԥсы, умҵәуан ҳәа исеиҳәеит. Нас абас еиԥш хәыҷык астолгьы аҟәшьцар сазхоит ҳәа исеиҳәеит. Ус ҳаибаҳҳәеит, аха уи игәы ишԥаанагеи сыздырӡом, аха иашаны игәы иаанагеит ҳәа соуп. Ус саргьы нас усҟан ҳҷкәынамзи, мамоу, уи сара ус шәа шәеиԥш сакәӡам, сара сыҽуеит, егьиуеит ҳәа иҳаиҳәеит, аха нас егьырҭгьы иааит, ҳацәажәара инҵәеит усҟан. Аха уи арагьы, ишԥарҳәо, ус сазымхәыцӡеит. Аха даныԥсы аамышьҭахьоуп сара ишеилыскааз, ацәалашәара иман. Аиеи. Уара думан еиҭа аҩыза гәакьа, Баҳадыр Абаӷба. Урҭ рызегьы ҳара иаҳдыруеит, аха уара урҭ рыԥсҭазаара шеиҭоуҳәаз, ишҳаилуркааз ҳара ҳзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит, Беқьыр. Сыԥсадгьыл аҟны санырхәгьы, аӡы санылаиазгьы, сгәы анхьаауазгьы, сыԥсы гәырӷьон. Сыдгьыл сықәиан, сыԥсуа, сынхауа сзымдыруа. Ахысыбжьқәа рыбжьара аҳәҳәабжьқәа срылан, ԥсышәала, схатәы бызшәала сара сыдгьыл аҟны сыԥсы еибакуан, сыӷәӷәан сыхәны сыҟазаргьы, сгәырӷьон. Ари аҭыԥҳа лымшынҵа ианиҵеит, уҳәеит уара, Баҳадыр уи иара ихьӡала сыхьҭашьуеит ҳәа ашәҟәы иахьӡуҵазгьы иара иажәақәа роуп. Баҳадыргьы ҳазилацәажәар ҳҭахуп, аԥсуаа зегьы ираҳауа. Абаӷба Баҳадыр, аԥсуаҩы. Баҳадыр, сара ус, аиаша иуҳәозар, Ефкани сара ҳанхәыҷыз аахышьҭахь ҳаицын. Ефкангьы Џьгьарда дтәуп, саргьы Џьгьарда дтәуп. Баҳадыр, сара аибашьра ианыҟало дызбахьеит, аха данызбо аҟынтә сгәы цәгьала изааигәахеит. Данцәажәо ус иааркьаҿны, аха, ишԥарҳәо, ицқьаны дцәажәон, ииҭахыз идыруан. Хаҵа ӷьеҩын. Ицқьаны, аиеи, ииҭахыз идыруан, насгьы хәыҷык гәыбӷангьы имаӡамызт ус, ас исҳәар ҟалаӡом, ас исымҳәар ҟалаӡом ҳәа. Ус дыӷәӷәан, аиаша уҳәозар. Нас сара сидкылеит уигьы Ҭырқәтәыла аибашьра ҳацаанӡа уа ассоциациаҿы инхон, уа ицәон, ус ҳаргьы уа ҳацәон, ус аиарҭа иаӡамызт, аха уа ҳанхон. Уа сидкылеит иӷәӷәаны иара. Уи усҟан ҳалагеит аҩызара. Нас Ишԥеибышәҳәоз? Ишԥа? Ишԥеибышәҳәоз, шәеицәажәаны шәышԥаҟаз? Иара, сара еицны ҳанааз, уи иара ҳацәажәаӡомызт. Сара Ҭырқәтәыла санааз, иара Аԥсны данааз, иӷәӷәаны ианаҳҵон ашәҟәы. Сара есымчыбжьа ашәҟәы ианысҵон иара изыҳәан. Иаргьы аҭак исеиҭон, нас усгьы аӡәы дааиуан, аӡәы дцалон, аха ианаҳҵон. Уа ма дымцаргьы, аӡәы дцаанӡа, сара ианысҵон уаанӡа. Нас аӡәы данцо инарысҭон. Аха ҳара ҳаицны ҳанааз, иӷәӷәаны ҳцәажәаӡомызт. Ҳамцәажәаргьы бзианы еилыбаҳкаауан. Ус ҳцәажәаӡомызт, аха сыздырӡом, еилыбаҳкаауан. Уара узашьцылама, иузудкылама иара иҭахара? Иахьагьы угәы иалоуп ҳәа сыҟоуп, хәыҷык угәы амҵуеит. Избан абас изыҟалазеи ҳәа? Аи, избан акәзар, уажәшьҭа аибашьра аҵыхәтәаны ҳаахьан. Ари ҳаӷақәа иқәҵаны ицарц иалагеит. Уи аамҭазы хәыҷык агха ҳахьит ҳәа соуп. Сыздырӡом, агха ҳәа сызҿу ус ирласны ацара иалагеит ҳаҳҭқәа. Уа хәыҷык дырхәит, иӷәӷәаны дырхәит аҷкәынцәа. Иӷәӷәаны ҳәа ирацәаны, иӷәӷәаны исҳәар иашаӡам, аха ирацәаны аҷкәынцәа дырхәит, ирацәаҩны аҷкәынцәа дырхәит. Насгьы аҭыгра хәыҷык иуадаҩхеит, избан акәзар уа иахьцаз ахьчара ҳәа иухьчоит ҳаҭыԥ, аҵлақәа иаама, акьаптахьы, кьаптан. Уи азыҳәан хәыҷык иуадаҩуан. Уи азыҳәан хәыҷык ацара сгәы, уи сгәы иалоуп, избан акәзар имԥсыргьы ҟалон. Сыздырӡом. Данааргогьы. Ефқан Цыба Ҭырқәтәылаҟа дышәгеит, уашьеи уареи. Егьырҭ зегьы араҟа ижуп. Аи, Ефқан уажәы, усгьы ҳара, ишԥарҳәа, ауасиаҭ ҳәа рымҳәо? Ауасиаҭгьы ҟаҳҵеит, егьигьы ҟаҳҵеит, ианаҳҵеит, ара ҳанхоит, ара ҳаржьоит, ара Аԥсны азыҳәан ҳаибашьны Ҭырқәтәыла ҳаржьыр ус иҳауӡом ҳәа иаҳҳәеит, аха раԥхьатәи иҭахаз Ефқан, раԥхьа иҭахаз иара иакәын, рҭаацәа хәыҷык ирымуит, насгьы, ишәыжәдыруа еиԥш, ари Аԥсны аԥсуа ажәлақәа аналаго хәыҷык усгьы-усгьы ҳааны иаҳкуеит, егьиуеит ҳәа ирҳәеит, иан хәыҷык бзиаӡамызт. Уи азыҳәан Ҭырқәтәыла даҳгар акәхеит. Уигьы усҟан ус сазхәыцуан, Аԥсны иаҳҭахуп, Аԥсны иаҳҭахуп, аха уажәы саназхәыцуа, Ҭырқәтәыла дахьыҟоу есышықәса ауаа иааиуеит, есышықәса память ҟарҵоит уа, усҟан даҽакала ҳазхәыцуан, аха уажәы иаҳа бзиазаргьы, ибзианы иҟаҳҵазаргьы ҟалап, сыздырӡом. Аха ирацәаӡаны ауаа иааиуеит уажәы. Иара аԥсыжраҿы. Саб азал аҿы дыхьшәашәаӡа дтәан. Ҳаимаақәа ҳашьаҳҵонаҵы, сан рыцҳа илкыз алаба ацхыраарала ашә аҟынӡа дааигәышьеит, лқьышә злақәацоз ала анцәа дышиҳәоз убарҭан. Уани уаби аибашьра ашьҭахь ишԥоуԥылеи? Ҳаҩызцәақәа иҭаххьан. Аганахьала урҭгьы еигәырӷьаны иҟоуп, избан акәзар рыҷкәынцәа еибганы иааит, аха егьирахь ҳаҩызцәақәа иԥсагәышьеит, ҳара ҷык ус сеигәырӷьаны ус, егьырҭ ауаа аԥсуаа реиԥш сакәӡамызт, ус хәыҷык сыгәы икаҳаны саан, саҩызцәа иҭахеит ҳәа. Аха саб бзианы сырԥылеит, ус дгәамҵны даҟаӡамызт, уаанӡа дгәамҵны даан, аха ус аԥхьа дгәамҵуан, аха нас ичҳаит. Ичҳаит. Ҩыџьа иԥацәа еибганы изнеит, еибганы избеит, афырхаҵара ҟаҵаны. Афырхаҵара сыздырӡом, афырхаҵа аха сара ус сахәаԥшӡом, уи иаҭахыз акәын, иаҳҵар акәын, мамзар афырхаҵара ҳәа акы ҟасымҵаӡеит сара. Ашәҟәы ианалаго ус уалагоит уара, убра иануп ажәа ҳелас, ҳелас, иаанаго сыздырам, абри аԥсахә шәтәра истилит сакәу, мамзаргьы агәхьаагара акәу уара узҿыз сыздырам, аха ажәа истилит акәзар, иарбан уара узыҳәа ҵакыс иамаз уи аԥхьацәаҿы убас изанузеи? Уи, иарбан иухәышәтәуаз? Уи историа хәыҷык, сара аибашьра амышьҭахь Истамбул саныҟаз, ашәҟәы саԥхьон. Ашәҟәы ҳәа акәымкәа, уи журналқәа, культура журналқәа иаан Ҭырқәтәыла. Уа ари ҳелас ҳәа ианысҵаз раԥхьаҿы, уа саԥхьеит сара. Уи швейцарский режиссиорк афильм иааиҵахьеит. Уи ифильм аҩнуҵҟаҿы один параграф ирҳәо, ишԥарҳәо, ианиҵақәо роуп. Аха урҭ шьаа еиԥшрози сара избахаз Аԥсни, еиԥшны иҟан. Аԥсны ану ҳара ҳцахьан, уи усҟан хәыҷык, даараӡа хәыҷы схы, ишԥарҳәо, схы ари цеит, ари сара ианысҵазшәа, сара иаасҵаны сара ианысҵазшәа иҟоуп ҳәа сбеит. Нас санахәаԥшуа, фильм иахьӡыз ус акәын, Елас ҳәа. Фильм ахьӡ ус иакәын, оригинальный ус ианыҟоу саргьы ус ианысҵеит. Уара иуҳәоит убас еиԥш, Баҳадыр дҭамхазҭгьы, иахьа Аԥсны сыҟазаауан. Аԥсны егьа сцәыхаразаргьы, иазааигәаӡоу раасҭа аԥсы ҭоуп, сгәы иҭоуп абзиабара. Иуцәуадаҩызма уара Аԥсны анхара, ушԥацеи Швеицариа? Сара издыруеит, уара уԥшәма Швеицариатәи аҭыԥҳа дугеит, аха лареи уареи Аԥсны шәеибабахьан, Аџьар Ҟаԥшь, Красный Крест аҿы изҿу, аус луан лара, убри ишԥаҟалеи, абас, аибашьра ҳәа сыԥсадгьыл зыхьчоит ҳәа иааз арԥыс данылба дылгәаԥхама, мамзаргьы ҽакала иҟалама? Уажә сара Баҳадыр даандаз Аԥсны сынхаргьы ҟалон, аиеи. Уи, аха уи хәыҷык индивидуальный эгоист иуҳәарагьы ҟалоит, сара Аԥсны анхара хәыҷык, са сзыҳәан сынхоит, Аԥсны сынхозар. Аха Аԥсны санымхакәа џьара сџьасцаны, ма анахь, Аԥсны зыҳәан акы ҟасҵозар, атәым, уи са сзыҳәан акәӡам. Аԥсны анхара сара са сзыҳәаноуп, Аԥсны зыҳәан акәӡам. Аха уара еибышәҳәахьан Баҳадыри уареи, аибашьра еилгар, ашьха қыҭаҿы ҳцаны ҳанхоит, аԥсуа ҭыԥҳацәа ааҳгоит, ахшарагьы рацәаҩны иҳауеит ҳәа. Уи ус еибаҳҳәалон, исҭахымзи усгьы ус иаамлози, ибзиахон уи, ибасҳәаз еиԥш, ҳа ҳзыҳәаноуп уи. Иауандаз ус иааҳамҵози, анхаҩра ицәгьам, бзиа избоит сара усгьы ашьха сынхар исҭахын, аха усҟан ус ҳацхәыцуан, нас иаҳцагәышьоу ҳаҷкәынан, ҳахәыҷын, нас Аԥсны хәыҷык, Аԥсны ишьапы иқәгыларц ҳҭахын. Усҟангьы иҳалшо ауаа унханы, аԥҳәыс дааганы ахәыҷқәа ҟаҵаны, ус акәын ҳазхәыцуаз. Нас даҽакала, аҭагылазаашьа даҽакала иҟалеит, иаҳцагәышьоу. Арагьы ашьхақәа ыҟоуп, аха Швеицариа ҳәа, Швеицариа Аԥсны еиԥшума? Аԥсны цәгьала еиԥшуп Аԥсны. Ашьхақәа ирацәаӡаны иҟоуп. Саҭашәымҵан, сыԥшәма ус исалҳәон, Ҭырқәтәыла акәым, аха арахь шәааир акәын, амҳаџьырра азыҳәан исеиҳәеит. Избан акәзар, уи ара еиԥшуп. Бзиа илбо лара Аԥсны? Бзиа илбоит цәгьала, еи. Аԥсны данааи лара, Швеицариа сааит ҳәа лгәы ус, Швеицариа сыҟоуп ҳәа лгәы иаанагеит. Уи ара еиԥшын Аԥсны. Ухаҵкы, Беқьыр, 10 минуҭк ҳазынхеит. Сара сазҵаар сҭахуп. Уара иаҳа акультура уадҳәалан есымша, аԥсуа мифқәа урыԥхьахьоума, аҿаԥыцтә ҳәамҭақәа? Аиаша шәҳәозар, аԥсуа мифологқәа зегьы саԥхьоит, аха ҭырқә бызшәа иҟазар. Аԥсышәала сара амч сымаӡам ашәҟәы аԥхьара. Уи ара иӷәӷәаны исыздырӡом. Сара иуасҳәар сҭахуп, Беқьыр, уара аԥсҭазаараҿы абри аибашьраҿгьы уаара, уцара, уеибашьра, ухынҳәра, уеиҭахынҳәра, абарҭ угәжәажәарақәа зегьы баша иҟамлеит ҳәа сыҟоуп. Анцәа иара имҩақәа иара ибоит, уара абри иаҳа уазикуан ҳәа сыҟоуп, абарҭ зегьы гәаҭаны, иухамыршҭкәа, рнапқәа игәынкыланы, еилкааны рыҩра. Убри уара иулшеит, ушәҟәы «Сахьҭашьуеит» захьӡу епоск иаҩызоуп, сара акырынтә саԥхьеит, убригьы уажәшьҭа аҭоурых иацлеит. Имҳәози, уеиҳәалон Баҳадыр, иузиҩуан ҳәа сыҟоуп, аԥсуаа ҳҭоурых иацәшәоит ҳәа. Убри изыцәшәо ҳҭоурых уаргьы ухәҭа ацуп, убри машәыршәа иҟамлеит ҳәа сгәы иаанагоит. Арҭ зегьы иаасзақәаз аԥсуа ҭоурых заҳан ауп, аха саргьы хәыҷык даҽа градусала ауаа иахәаԥшырц исҭахын. Аибашьра аиеи ибзиаӡам, аха аибашьра аҩнуҵҟа аҩызара, аиашьара ишԥаҟаз ауаа ирбарц исҭахын еиҳарак. Аԥсуара усгьы, аԥсуа рҭоурых, урҭ иануҵо аԥсуара ҭоурых иубоит усгьы. Аха даҽа аганахалагьы аҩызара, аиашьара ишԥаҟан ҳәа ирбарц ирҭахын. Уи сара сыда акәымкәа, са стәы, ишԥарҳәо, иубарҭ сыҳәан акоуп, аха ирацәаӡаны ауаа, аԥсуаа ус ирацәаӡаны, аиашьара иуҭахыму, аҩызара иуҭахыму ирацәаӡаны ахҭысқәа иоуп абас, иаҳа иҵегьы иауп ҳәа соуп, иҵегьы иаҳа ибзианы ибзиа исҳәаӡом, аха иаҳа иҵегьы ахҭысқәа иҟоуп, аха ауаа ианарҵаӡом. Уи ауп. Ихьӡузеи уара уҷкәын Беқьыр, насгьы дшаԥсыуоу идыруама? Сара сыҷкәын Нарҭан Шамил иахьӡуп. Аԥсшәа дшаԥсуаз идыруеит, конечно, уи идыруеит, дшашәԥозгьы идыруеит, аԥсшәа хәыҷык, аԥсшәа маҷны акәымкәа, идырӡом ҳәа иаҳҳәар ҟалоит, уи акы ҩба ҳәа уи хәыҷык ажәақәа идыруеит, аха егьыс аԥсшәа идырӡом. Аха дшаԥсуаз идыруеит, Аԥсны дааит, Аԥсны, нас, ишԥарҳәо, тату, Аԥсны бираҟ идыруеит, адыге бираҟ идыруеит, Кавказ имаҷымкәа идыруеит. Нарҭан Шамил. Шамил. Уи изакәазы ихьӡуҵеи ус? Уи Нарҭан Шамил дарбаныз? Ахьӡ ианаҳашьҭоу, хәыҷык, ара уанахәаԥш, ахьӡ, аԥсуа ахьӡгьы ҳашьҭахеит, аха хәыҷык Европаҿы ауаагьы ирдыруа ахьӡ иаҳҭахын. Уи изаҳан Шамил ианаҳҵахьеит. Шамил ауаа ирдыруеит. Нарҭангьы ари Нальчик иазааигәа ҳаблак иоуп, Нарҭан ахьӡуп. Уа иаҳбахьеит, иаҳгәаԥхеит. Насгьы Кавказские имя ҳәа ахьӡуп ҳәа, ус иаҳҭаххеит. Уаҳа акыр ҳауҳәар уҭахума Аԥсны инхо аԥсуаа? Сара исҭахыз Аԥсны ажәлар зегьы аԥсшәа ицәажәар ибзиахоит. Аԥсшәа армилаҭк ишьапы идызкыло, актәи ихадоу абызшәоуп. Аԥсшәа бызшәа ицәажәароуп. Ари аԥсшәа бызшәа, нас, закәанла иҟауҵаргьы ҟалоит, ҳәынҭқарра урҭ исаҳауеит уажәы, закәан ҟарҵоит, егьиуеит, ицәгьам уи. Аха усгьы аҭаацәара рыҩнуҵҟа аԥсшәа умцәажәар, иҳаӡоит. Иуҩыз маҷк угәы арӷьазароуп, маҷк угәы рҭынчзароуп. Бақьыр, ҳаргьы иузеиӷьаҳшьоит агәҭынчра, уҭаацәеи уареи зегь рыла убзианы уҟаларц. Уара, ҳәарада, уашьа Аԥсны дынхеит, уҩыза аӡәы Аԥсны джуп, егьи Ҭырқәтәыла джуп, уара Швеицариа уҟоуп. Убарҭ зегьы мҩақәак урнеигоит ҳазшаз, сгәы иаанагоит, убас еиԥш даара ҳургәырӷьеит ушәҟәала, уи хәыҷыкгьы ахыҵуеит иара, ҳара уажәоуп ҳануацәажәоз, аха абри уԥсҭазаара акалашәа иҟоуп, ҳара пату уақәаҳҵоит, иҭабуп ҳәагьы уаҳҳәар ҳҭахуп. Саргьы иҭабуп ҳәа ишәасҳәоит аԥхьара ззыҳәан зны ари апрограмма иаашәҭиз сазҵаан, иҭабуп ҳәа ишәасҳәоит саргьы. Иҭабуп ҳәа, иҭабуп. Аиеи, ибзиоуп, Аԥсныҟа уаҳзаауама? Сынтәа сыздырӡом, аха сынтәа хәыҷык ицәгьоуп ҳәа сауп. Нас ашықәс иааиуа ҳахәаԥшып. усҟан сааиуеит ҳасаб. Ахәаԥшыҩцәа, шәхаҵкы, иахьа ҳара ҳиацәажәон Швеицариа тәыла инхо ҳџьынџьуаҩ Беқьыр Ашәба. Беқьыр Аԥсны афырхаҵа ҳәа дыҟоуп. Иара акыр мҩақәа дырнысит, урҭ зегьы рнаҩс, ишаҳҳәаз еиԥш, ашәҟәы хазынаӡа ҳзиҩит, иахьӡуп иара «Сыхьҭашьуеит», аԥсышәала еиҭаигеит Октаи Чкотуа. Даараӡа интересуп, даараӡа убри аибашьра ухаҭа уалсызшәа, хәыц-хәыц еиҿыршәшәаны, аибашьҩы игәынхарақәа, иҿу арԥыс игәынхарақәа, игәырӷьарақәа, игәымшәара зегь аанарԥшуеит. Абзиаразы. Абзиаразы, иҭабуп, иҭабуп дуӡӡа. Салам Аԥсны. Иҭабуп. Аԥснынтәигьы уҭаацәа салам ҳазырҭ, абзиаразы.